Halai, meko pake timu tiki luarite. Ullumikko on eisikko. Kano, sena si manak luuta kutsi langua savara. Ippassaan yungikko ni ippassaan kangama. Angertlaksi manga arama. Ullua kutsi tehtä laakpunga. Ippassaan yungikko ni ippassaan. Isikko samik isumassaksi oro joorama taavu kutsi tahtaa oro johtunga. Taavu on eisikko isumassaksi järivara. Taama ettaa kalibaati sohli edussanak luit. Nelvinnaajaa kuin Instagramikku apirigama. Äkki soppaisuuput taavallu kalibaatiit toivoisuutlutik. Mun ei sikko kanoksena semanasluvu pääsarusukkukku. Inga sakriinnaajaa ottaa. Hullumikkut Biha Cosmeticsin inga nosso. Take me back to Brazil pal edussavarput. Alla qamuna sit ai pramailaqqaariaruma tassanilu atussavara P. Louis Base nomwa 01 qalipatsiulleq pinkeq tassa aapalaruittu allaqqaasiutigissavarput taavalu pörstiaranguaq amperosimingaannersu atorlutigu piffissaq atorluarneqassaa ai pramari satsernikuungimmat tassa puyarinik qallernikuungimmat pörsteq amitsinnut patittalaanguaannerlugu qalipaatit tangussuuneqassapput arritsunguamillu qalipaatit ersarissarneqaruusaarlutik mannakku qalipaat oranssiaq atugarput aappalaaruittup qulaatunginnguanut akulerussuussuutitut atorneqaannassaaq arritsunguamilluaasit sakkortusaruusaarneqarluni mannakkut sungaartoq taalaartoq atussavarput Taamatulluaasit qalipaatip siuliani atornikuusattaqulaatunginnguanut akularussuussuutitut atuinnassavarput unaasianguniarniarparput ataanniik taarnerpaamiik qummut qalipaataarukkiartuassammata akularussuulluaqqarsimarpalaartoq anguniassagatsigu akularussuussereeriarama pinkeq aapalaaruittu uterfigeqqilaassavara taavalu ataanniittoq ersarissaqqilaanguarlugu taamaaseriarlunga concealerimik cut crease liussaanga Piffissaraasit atorluarneqassaaq titarneqqissaauniassammat toorsumik cut crease innissismaniassammat cut crease siulleq naamassereeriarmat maannakkut qalipaatungeerto qaamasu atussavarput taamatunaasit annikitsuaraqqaarluit qalipaatit tigusiffigilaartassavagut akularussuussinermullu piffissarput atorlualaarlugu taamatunaasit pörsteq amitsinnut patittalaanguaannerlugu qalipaat akularussuuneqassaaq mannakkut qalipaammut qorsumu taalaartumut ingerlaqqeriarutta taamatunaasit Tunguyortup qulaatunginnguanut akularussuussuutitut atuinnassavarput. Qalipaat qorsuk akularussuulluareeriarpat tunguyortoq atornikuusarput uterfigeqqilaarumaarpara ersarissaqqilaanguarlugulu. Mannakkut qalipaammut taarnerulaartunnguamut ingerlaqqissinnaanngorpugut tunguertu taartoq qillalaartutalik atussavara una qillalaartutaqaraluarpoq kisianni akularussuunnerani qillalaartutai taammaartarput taana mannakkut taarsaatitut atuinnassavarput qalipaatinut lillanut ingerlaqqeriarutta aallaqqaammut lillaq qaamanerulaartunngua atussavara akularussuusseqqaassagatta taarnermut ingerlaqqitsigata kukkunissaq pinaversaarniarani qaamanerniik aallartikkaani pitsaanerussammat aatsaallunaggataatigu taarnermut ingerlaqqilluta ersarissaaqqillutalu
qalipaatip lillab qaamanerulaartup inissisimaffissaa aaliangereeriartigu maannakkut taarnerulaartunguamu ingerlaqqissaagut taama tulluaasit qalipaatip siuliani alorniguusatta ataatunginnguanut taarngussuutissavarput akulerussuulluarlugulu aammattaarsuliama illua qiviallattaarpara naammassineri assiginnerusumik isikkoqarniassammata akulerussuussineq naammassorileriaqakku mannakkut kotkuisip aappaasuliarisinnaanngorpara taamaasseriarlungalu qalipaatit siullerpaat alornikuusakka tassaasut aappalaarujuttoq oraangssiaq sungaartullu atoqqissavakka taamatulluasit akulerussuuteruusaanngorlugi Kotkuisiliassatta kingullerpaartaasuliareeriaranni qulaatigut qalipaammi qaqortumi qalliinnerumaarpuq aammattaarlu isimaataaniittut immiutinngilakka kisianni qorsu tunguyortoq lillarlu atuinnarpakka akulerussuulluarlugillu aammattaarlu concealeri ajutoorutigilaarnikuugakku klitarilersuinnarpara ukua Clisson Cosmetics inngaarnersuupput taakkua ati eqqaamanngilakka ingerlajunnaarsimammata aamma kisianniuni isikkoq arlaatigut sanassagaluarukku ilaarlugu nammina klitariuteqaruit klitariutitit atuinnarsinnaavatit imaluunniit klitarilernagu aammauna sananeqarsinnaakutsoorpo kiisami isikka naammassineqaakka sivisunaalaarpakka ukua naammassiniarsaraluit kisianni peqqissiminngeqaanga piffissaratassunga alorlualaarakku mannakkut ulussannut ingerlariaruma ukua wet nuwaalimingaannersu atussavakka color icon pransari Ticket to Brazil, Amatarlu Singorsat Pure Lessons Pink. On a halata ya toqqin nariyarukku offraminga nersor suleratigalu niki tutorials cloud 9 Tamasillungalu unaisikkoq naammassiinneqaara imusapallaannarama ilumortumi unaisikkoq naammassiniarnera uuma isikkuk naammassiniarnera sivisunaalaarpara kisianni aamma eqqarsaatigilluaqqaaqattaarakku suuqalipaatitullii atussanerlugi uani concealeri ajutoorutigilaartorniguukakku taavalu amiga nuisaannaleqqalluni iqallaraluarlugu kulumpanngoraluttuinnarmat taamaamma qillalaartulliinnerpara kisianni aamma uungi isikkumut tulluartoruyussuu tullissaanimu takoqqinnissassinoq ilanaalerallunga ajungissaasi bye kiisami isikka naammassiinneqakka aasinaasiuna okay utsilaarnok halaatari una atoqqiinnassavara offraminngaannersoq suleqatigaluu niki tutorials Mm.
Una halata ri ato kain nisa baga o framing nga nasa. Sila katigali wo niki tutsu. Blablabla. Atsa gina ato pa. Atsa gina kisa.